Yang. Yang. Unsa man? Ganun kadali majud ka kung mag-live ta. Bawa ni mo ga eskwela ko? Ha? Ga eskwela ko. Eskwela ka? Oh. Asa man imong eskwelahan? Dito sa Babaw. Babaw. Unsay imong kurso yang? Kuan, bachelor. Sayan bingo. Major. Ano major? Bachelor of Science? Bachelor sayan. Major? Major bingo. Grabe gini mang perfect kay kayang. Wala, bright kay kayang eh. Ha? Bright. Bright ka? Oh. As in? Aya, ako lagi. Dean's lister ka? Unsa? Oh. Unsa tingon ako? Dil Easter. Easter egg. Dean's lister. Del this Easter. Dean's lister. Den Easter. Register. Be, unsa imong major? Der Easter. Unsa imong major? Bing. Oh, bright kayo. Spelling. Spelling. Spell. Amot. Spelling ang bingo. B. B-I-M bingo. Taruga. B. B-I-N. N. N-O. G. G-O. Bino man. Nakalimot ka sa G. B. B-I-N-G-O. Try na to imong ka bright. Perfect attendance dara siya. Ha? Perfect attendance. I-try na to imong ka bright. Oh. Get it on, ina. Oh, giri ron. Ingon niya doon. Kagiron. Ha? Giri ron. Get it on. Get it on. Okay. Let's start. First question. Pasko na. 25. Right. Next. Ikaduha. Bikiri. 39. Next. Ikatulo. Tay-tay sa palian. 11. Right. Pautang. 56. 56? 56? Ay, pautang 56 no. Oh, 55 lang. Iya, 56. Iya, okay. Wala na ko in English. Grabe naman. Next. Sunod. Kung mahubog. 65. Ay, tama 60. Ang sunod, kanihan, dapat mabalangin mo. Kung mabuto. 45. Next round. Baryo na to. 8. Wakwa ko magabi, magbali-bali. 69. Hoy. Next. Driver sa Mariotso. 13. Kane kay budlay na ni. Nagdoble ang kulot. Partres. Partres. 33. Oh. O kane. Nagdoble ang buntis. Parsinko. Grabe, bright lagi si Yayang rin. 55. Grabe rin. Alam niyo, perfect yung mga exam. Sunod, kalbo. 70. Grabe, gid kayang. Grabe, memorize, grabe. Tapusan sa baraha. 75. Grabe, memorize, gapon. Kalendar. Grabe, kalendaryo, katapusan. 31. Grabe, ginis Yayang. Kani, maglisur yung gani. Si Jordan. 23. Grabe, Yayang memorize yung gapon. Pati yung mga basketball player eh. Mga basketball player memorize gapon ni mo. Congratulations, be. Congrats. Cum laude ka. Cum laude yung kayo. Hey. Taot bingo. Sa Manog Bingo. Sa Manog bingo, taot. Isang sokol na ko bingo. English ah. You never beat me. You never beat me. Nah, I am the queen of bingo. I am bakino. I am the queen of bingo. I am the king of bingo. Queen. I am the queen of bingo. I am the queen bingo. Nah, my God. I memorize every numbers. I am rice mamber. Napakapabol yang. Untulan. Dibo. 18. Ay! Grabe, gid yan.